Sangti Hidi ahithi along PGR lapen VGR alongle aphuthak kachesong asai kedengpon. PGR lapen VGR alongle along aron re pen nangkedo keche kebe aso atum aphan kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council pen evictionji aphan pura tarpangthek asai sitame dengpon-etlo. Bonta nonpu anta PGR VGR alongle along aron re pen nangkedo keche kebe aso atum aphan eviction asai kedengpon perek ajok Matijong niphai 1 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlopon Sangti Hidi ahithi along Klengsarpo Tisso pen ari sangho atum chepatirpiponsi PGR lapen VGR akachesong asai dengponlo. Labangso kachesongpon asai along Angtong Ingti Kathar, Lison Rongphar, Klengsarpo Tisso pen chenglok party song dhorom chepupepin pen Sangti Hidi ahithi along kachesong asai dengponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Pini abangke dak Sangti Hidi alongsi tovar ako amatsi ilitum laso PGR, VGR aphuthak sit-in demonstration mate totong pen kachesong amei abangke dengponlo. Jasemet dak Sangti Hidi asorsi patirpiponlo. Nangtum anta choro pajirlo. Si don atum rap atum PGR, VGR alongle alam chethandamlo pulotangte itum chinilo. Ha Thangthang achiklo mate February achiklo penlo kachesong nangcheng ke. Si halaso pen alamchak tharlipo pu alamchak nonta lo kakor alongsi dochotlo, lo achet alongsi tokvok chotlo, seta hadak ke ahem arit ke arpong isi ta krep kelang, nujok isi ta dak ke tharli lelang. Katharli ke aphi alamlo, katharli abang aphi alamlo, hala council pen ke-edam anujok si bang katharli thulo. Si Karbi Anglong Autonomous Council pen le PGR arlo aron re pen kedo atum abang katharli kali. PGR arlo kedo atumsi council abang katharli thulo. Kadoklit. Oh, ilitum aphan asonte police a-case nangpi nangkebeng kadokave po. Hadak ke anta bang tharli phut ta bang doklit jo. Lahelo. Kopi akamatha aman apeng aphan anta chemathathe. Self respect anta avedetlo bon. Hala dak ke tardam, PGR, VGR alongle pu ketardam atum, hadak arjap dap phrong council kachari atum. Alanglitum a self respect amethang aman apeng aphan anta chemathathedetlo ma. Kopi akamatha koson a-mindset lo lang chinilo, kopi akamatha. Koson akamatha, koson angthinsi longronglo. Laso a-PGR along pen katharli le chunchedet pulotangte Karbi akhei aphan ingnek choi. Dak tot phrong atum aphan le kangnek choi chori kali. Alangtum aphan lo khei si aphan lo katharli bang kangnek choi ke. Lapen dak pen le tharliledet pulotangte Karbi Anglong arlo kedo-an akhiche kebe atum ke bang aning kethirpon parke. Klem un-e latum, ajakong ave, chingri un-e, lasi bang ningjepo. Laso apotsi nelitum ke laso kachesong ke ponbompo. Ongdung atum ningje he, chuni ma pusi ningje. Chuni ma pusi ningje. Si neli karju kangtung ke, oso amahang theklo pulotangte, laso oso bang ningkan throk nerkep an do-i ma, mo sarru an do-i ma, laso oso pu itum itum puthek ma. Chiklo jon pho aphi tong thilo, ine pine itum chipu the. Ante la polling lo pute osomar amahang pathekthedet nangpo mante. Kali ke pirthe dobom nanglang ke, laso akhei dobom nanglang ke, pirthe ho nanglang ke. Lasi, laso Karbi Anglong dobom nanglang. Laso Karbi Anglong along mo issue seler atum ta daksi dobom nanglang pulotangte chesong nangpo. Lapen chuni ma pule kacharju nang kalilo, vangte chunpo. Kelamthe itum prekjam. Mane itum bang chuni ma, mane itum bang chunchelo, mane itum bang chuni. Kelamthe prekjamlo pulotangte chuni ma chunche ma pulotangte lake chokchelo lake. La Tangte kedamtang ke la General Conference ke la bangkek bangkek ponlo lapen song ponlo tangte non election serai nanglitum ahin pen kachito kopi apot election pon serai. Kopi apotlo. Kopi apotlo keklem kerek pulotangte neli pu-i abangke public pressure pusi pulo he. Renglong lam pen itum abangke lake rat pen akangdoi abang hedi. Halaso atir ke itum chibipedetlo. Ajahak atum ke ingdoi nangpo ma lapu ari chibi kok chotlo. Ta atir chibipe. Konatlo pulotangte non dak atum abangke do-an ta kangdoi atir chibibomlo. Seta Penang an asong atum abang, penang an thekre muchot intellectual section pu atum abang ke pini hala high power committee pu alongsi do. Anke high power committee along dodun abang ke dodun jongjong chotlo. Non ningkan isi plengkai tharle ledet ta lam ephe ta ningjeje. Non ningje nangpo ke. Kangdoi atir chipi nangpo ke. Pi apot tharle lerek ke. Ni ko-an chonghong nanglang ke. Chiklo jon ko-an chonghong nanglang ke. Punon arju nangpo le. Pi apot arjuje ke. Lapusi dokli pu ma. Dak helo atir kave ke. Lasi ongdung atum abang ke ingdoi dun ingtang ho pu amat la ari jiban kok chot. Ta atir abang chipi unde. Dak helo kebop damji adim ke. Lasi nelitum arpu ke lahelo. Arong arong damlo, rat aphan pachinilo, rat atum la klardak ning ke di, klardak alam pachinilo, non dak armu chejeng atum biponpo, dak Diphu rongsopi along. Lapen laso along abang ke, hala edon pen edon. Komane atum abang ke patta che-otdong amat alongle, komane a-Bihari ami atum dopi het. Apatta ke che-otdonglo, seta kedo ke bangpo adim ta pejok ponbompo. Laso aphan chesik ponlo. Lasi edon pen edon ta pachun ponbompo, laso aphan chesik ponlo nelitum. Oh, tangte jasemet la non kedamtang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Function along itum eviction ponlo. Tangte ladak kedo la Bihari, la lahai atum aphan nanglitum eviction ponlo. Karbi Anglong pen angtan dong, dong nangji pu ma mate along kaprek adim pek nang. Oh, kalang lo lake. Katharlelo pulo tangte dak Karbi Anglong pen amatsi angtan. Echak na seta Karbi Anglong pen angtan nangpo. Karbi Anglong ahoi arlo ke kalidet nangpo. Lake klardak alam lo. Jongsi Karbi Anglong arlo si bithulang pulo tangte lake a-cancer abang, pu abang medet na pu nangklang thura, pu nangklang thura poteng lo lake. Ebang si dokok lo ke. Akeso keme pulo tangte ebang ma chehek lo nangpo. Pu medet na pu klang ham lake lale keso keme pu kali. Lasi non dak pen tharlelo pulo tangte Karbi Anglong la 10,434 square kilometer pu laso alongle adang thipi along ke nahok ta dim klong chak chedet nangpo. La-anchot ta kali la. Dim klong chak chelo chak chelo vote kejok ajakong ingthan nangpo. Beha bepar keklem ajakong ingthan nangpo. Pen kopipi a-documents ma kedo-an ke ingthan thai nangpo. Amut pi chethanlo pulo tangte Karbi Anglong asor si kalidet nangpo. Lahelo. Thek pen ke lahelo. Ipu ke. Tangte non la Karbi Anglong jasemet ke la bang akhei aphan nongle district pu labangso abang ingtonte ke laso nanglitum ingtonte lo. Oh, laso alam nanglipin pur abang mepik alam lo. Jasemet ke non penang an longle kangbobo ke list ke pen chengcheng ke. Ningkan kep aphan, ningkan ingkoi aphan pupo. Laso list pen damchet damchetpo mo abang ke dak abang dokhol jar mati tarpo asonsi abang pupo asonsi. Komat ma longle long kedobom, kacheraibom, halatum si dothip. Lason mandet do. Lasi list kipipo atum aphan abang ke non itum ahin pen abang ke sodak pensi chiningrilo. Non abang chiningri si chiningripo athema. Laso alam ke non menmen amat itum ilitum ahin pen sorsa varet pu varet jong varet abang ke lale keme kalidet apot. Non ke sodak pensi chiningrilo. List kipi abang ington nangpo. Komat itum jongsi pathe, netum longle adang the-o amat, alongle tiki abang avedet. Amatsi itum mi aphan hang nangkoklo. Laso athe abang itum arjung tungtelo. Tiki un-e pute longle ta rairi neli pu abang ke. Tiki un-e pulo tangte alongle ta rairi detlo. Parai pusi pangrap ai bikok. Seta longle katiki abang avedet pu amen pen abang ke konane pen amingya don throkkep throkkep hangsi patikiji hala abang ke kroi un-elo. Pini pen kachiningrilo. Seta ajak keding laso alam jongsi chepekeng ponpelang pulo tangte netum ahin pen ta jongpon nangkokpon parke. Lasi non pi-an kipi-an atum ta chepekeng nangpo seta non ephrang abang ke list kipipo abang ke theklongledet nangpo. Lahelo netum ahin pen puji ke lalo. Lapen hini alam abang kachiningri abang lahelo. Arong tin seta aron cheselam rep nangji, neli Diphu Rongjangphong along isi abang a-constitution cheselam det rong along. Aron alu. Kacheselam abang lahelo rong alongle anu kaprek jor longle. Lapu-an si cheperai. Lasi neli puji abang ke arong tin ta ilitum aron cheselamsi rong pen alongle abang ke angtan pen ke bang atum aphan kejor ke aphi alam lo, bondhok tangho, paikas tangho, adhi pu-an ta pilongledet nangji. Klem te klem unlo methang, klem un-e, klem un-e te pangram aino. Ta bang aphan piri. Halaso aron abang ta itum cheselam nangji. Kali pulo tangte ilitum chepajok un-elo laso Karbi Anglong ke. Itum ahin ba chini abang lahelo. Tangte kitusi, mane along, nangtum Labangso PGR, lapen PGR, labangso kachesong kedeng pon. Jasemet la non ha lak sangti hidi ahithi along, pini lapen penap apharman, nini apharman si dak nangdo-iklo. Labangso nangkedo ke lake hala Karbi Anglong along atok ono kachesong halabangso angthun si ladak nangkedo-iklo. Amutpi alam abangke nelitum ke ha kecheng mena pubomlo, Karbi atum ke kachesong padulo, athe isi akhei along ke longle alam kehelo kethenailo. Longle alam kehelo, amutpi ke isi akhei pen longle henlo. Lasi labangso longle alam ke along abangke non jasemet la PGR VGR along abangke non anta keklem katharliji ke helopiklang, non anta thang keklem kedam aphan kachesik me kavelang. Lapen anpar non abangke kapathe taplo. CM akehai abang non puchu abangke PGR VGR alongle along abangke che ke beso atum ke abang ahut ke ne mehang ta thekthelang ko, alangli mehang thek ma thekthe pu ilitum karju kali. Ilitum abangke alangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pulo pusi alangli aron re pen kedo atum abangke tharli nangpo pusi itum akemang. Lapen anpar abang ta haladak non Phelangpi abangke PGR lo. Non dak Langrang pulo tangte VGR abangke Uttar Borbil along abangke non anta kopine eviction notice kipidet ke helopik alam lo, non anta haladak circle office along mate ARO atum non anta thangta kachingki kachethan kachingvai mek lapuson avelang. Haladak ke non Langrang pulo tangte eviction Uttar Borbil along VGR along ke eviction keklem pu haladak alam keningje bom ta non abangke Dorsing Ronghang, ilitum MLA akehai Dorsing Ronghang abangke haladak damsi hadak kaprek kaprek lapuson development, kaprek a-scheme si hala kipijo dak foundation stone halai abangsi anujoksi kaparjap damthu. Lasi athepi abang itum abangke labangso kachesong kethan bomlo, labangso pini Hanjanglangso dolo, lapen det ke non pho throk abangke Howraghat, kep kre-isi abangke Den Arong do-ikpo, lapen detlo pulo tangte Manja along abangke niphai 21 lapen 21 abangsi Diphu Manja along abang dopo. Lasonsi Karbi Anglong atok ono abang padobom lapen laso abangke isi kacheter. Kacheter abangke Karbi atum non kachingrum, Karbi karjap, Karbi atum kachesong, Karbi longle phelang kachinghon, kacheraikom abang kenangsot pusi labangso kacheter. Lasi kacheter non laso kacheter angbong abangsi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphong aphong taram bomlo. Jongsi mo isi apor jongsi rat kethur apor nangletanglo pune soluk sodak Karbi Anglong atok ano arat si chepangrumji. Halaso apor mo nangletang rok aphi pulo tangte kopine avi aphi kibu nang, kopine apran amui pune kopine erset prungse jongsi dokok pulo tangte hala abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari jongsi adai che nangpo. Non masi aphong aphong atum pubomlo. Lapen anpar tame arnisi hejong ningkan thomkep phlikep kechunche pen Sarthe Phangcho alongle abangke eviction klem nangji pu ko-an kachesong pen klemlo, alanglitum aphan chorolo. Alanglitum aphan chorolo sitame halason thotsi kevangjilang arni abang ta alanglitum labangso ning keme pensi klempo pusi mathalo. Lason thotsi rat ta alanglitum aphan isi akero, isi ahirjume abang alanglitum aphan pajirikji. Lasi amutpi abangke labangso kachesong abang ingtontepo, halabangso kangtonte angthunsi vangbo, vangbomlo, kacheter, rat pen kacheparjum abang padobomlo, si halaso along abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ning kiru jo serat pen keme kechok aphan alangtum kamathai masi atum aphan pachini-iklo. Tangte nanglitum kachinidun, pen putangte la PGR land ado. Kedamtang ke eviction po puta kam kita abangke karpon. Tangte non ko-an ta eviction po kita ta. Halaso tar pangthek kep ketar ke lake thang lapu rat aphan kapamanghuji aphan chot. Nelitum klemlo ke, nelitum klempo pulo ke, pu ahokpet abangke halaso eviction notice ke kipi pame lapuson ta kali. Aron ateng pen kipi pame ta kali, athe lang nang pulo tangte eviction notice pipi aphrang ke ahokpet ke law enforcement aphansi, state government aphansi chingki nangji tame law enforcement aphan kachingki ke helopik alam lo, thangnat ta lo epak ta non anta ketok avelang. Lapen anpar abangke halaso ahut abang ta labangke eviction notice kipi ke rat aphan halabangso me kekar, rat atum kethurpak halabangso ning kipung abang kapamepji aphansi ahokpet ke rat aphan kapalu abidi abangsi klemrong. Lason lo. Lapen anpar abang ta isi pen abang lang nang pulote high power committee. High power committee abangsi non abangke koilok, high power committee atum klempo pulo ke. High power atum nelitum choklo, high power atum dolo. Eviction alam pini arni an jongsi Karbi Anglong along jongsi labangso PGR VGR eviction alam jongsi chethanlo pulote ne kaiketa high power committee aphansi adai abang pikok sitame pini high power committee komatlo pune high power committee ke thangnat ta kali. Pini high power committee ajakong kopilo pune high power committee ajakong ke thangnat ta kali. High power committee pu athepi amatsi high power committee pulosi isi ajakong kethenei akangtuinei aphansi high power committee pusi puji. Lawfully pule punoi, kapi kali pulote itum executive pule punoi, penang an isi ajakong abangke haladak halaso high power committee along kedo masi specific isi jasemet isi ma isi halaso athepi, halaso athepi rimsi, halabangso akesung, halabangso athe along masi ahokpet ke high power committee arpu ke halabangso ke solve ji aphan masi halabangso kapachundeji masi high power committee abang sengji tame high power committee lang nang pulo tangte high power committee pu bijong jong chot. Thangnat ta alanglitum aphan kepek ave, lapen pini high power committee nangkedokok pen pini arni kopilo keklem ke, pilo kachingvai tang ke, koson denglo keklem tang ke, pini ta, pini arni anta high power committee pen thangnat kengkam kachejor pon pu non anta avelang. Lasi High Power Committee abangke akedo nangji masi akenangsot ke avelo. High Power Committee abangke ajasemet ke Tuliram Ronghang archak asonsi man rong, Team Karbi Anglong archak asonsi man-ik rong pusi jasemet ke High Power Committee along kedo abangphu penang asong jat atum ta hala alanglitum tame High Power Committee along dodunde nangche-osi alanglitum tangta kachesong along arjap thu nangpo. Kali pulo tangte mo arnisi arni jongsi labangso PGR VGR eviction keklem jongsi chunchedet pulo tangte High Power Committee along penang asong jat atum do, alanglitum si anong athang doji, alanglitum si parpu nangji. Akehai Tuliram Ronghang lapen council kachari atum ke an arpu dolo dolo, alangtum anong athang dolo dopo do, hala abangke dopo sitame lapen anpar abang tame jasemet abangke ladak penang an asong jat atum abangke non itum abarim Holiram Terang kehai atum ason, Jotson Bey kehai atum ason, Mirjeng Kro kehai atum ason penang lo charli asong along amei pu atum alanglitum do-an si mo arnisi ke alanglitum ajoine si High Power Committee abangke chunchedetlo, alanglitum si raidun thip pu abangsi phurkimo along mo ke dokokji, lasi alanglitum ta High Power Committee me chehek serak pen vang nangpo jasemet abangke lalo. Tangte, itu si, non malom social media along ba, police lo la, jasemet Manipur pen kevang Anglong aso atum ladak, Laso along abangke, alanglitum pen chepaheno nangji pupe pu thakthak Inglong aso lo. Pu thakthak Inglong aso lo, alanglitum pen chepaheno pupe sitame ehem doretlo, ehem bang aise lo. Lasi jasemet pet ke ahem kapathir ke ilitum lang nang pulote Karbi atum si ahem pathir pulo tangte pini Kuki atum ta bang methang adim dolo, Karbi atum ta bang Karbi atum amethang ahem arit lo, methang alongle lo, pini Garo atum ta bang methang Garo methang adim dolo, kaprek kaprek khei atum dolo. Lasi jongsi haladak pen jongsi aron ri pen kevang thekdak pulo tangte alanglitum aphan ke bang methang adim along kapachedam abar sai abangsi thik pinangpo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen. Lasi ladak abangke aron ri pen kevang atum ladak pen ketoi ma alanglitum chepaheno nangji pu ta kali sitame ehem ri jongsi doreplo pulo tangte hala ehem ri abangsi chepathir nangpo hala abang lo jasemet abangke. Lalo. Nelitum pini ladak Matijong niphai isi pen penap Matijong niphai hini arni dak Sangti Hidi ahichi mate Sangti Hidi abajar along jasemet pet kedamtang Phelangpi along labangso alam ke PGR VGR aputhak labangso alam ke pini arni an tame Karbi Anglong Autonomous Council atum haladak Phelangpi along kedovek aron ri pen kedo PGR VGR halabangso akhei atum aphan ka-eviction sering aputhak si pini arni labangso abang sai amo mate sit-in demonstration ajai mek do nangkoklo. Lasi nelitum jasemet pet kipudunji pu abangke laso alam ke aputhak PGR VGR along kedo aron ri pen laso keche kebe akhei atum aphan prapjin pen eviction serak nangji. Jongsi eviction seli pu tangte labangso kachesong abang nelitum Karbi Anglong adok anu hebi sitame labangso kachesong abangke ansose atomon kepajapji aphansi nelitum ahin pen sik ponlo. Lapen la-an chot ta kalang, pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi apusi labangso alamthe kangsamrilo labang nelitum arju ingtungduk mate arju meme. Athe alanglitum ahin pen jasemet pet abangke High Power Committee ta seng-etlo lapen kedamtang ko-an arni pen tame aphong aphong kachingvai kachingsai a-meeting do-etlo. Sita alangtum kipu abangke pini arni dak, labangso aputhak eviction dili pu tangte, police force nangji pusi pu, Assam government pen nangchikoidunde pusi pu. Alanglitum si non ke jasemet pet council charilo lapen Delhi, Dispur, Guwahati ta alanglitum la council ta alanglitum si chedon thor. Lalo lapu tang alanglitum kepakroi thekji aji si akenang amatsi ave, nelitum ahin pen kipudunji pu abangke alanglitum athe isivet a-party, isivet asong si pini arni government do thor. Lalo lapu tangte pini arni ladak abangke kepachun un-edetji abangke ave, sita pini arni Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abangke keklem aning kehanghe pusi nelitum ahin pen jong nangkokpo, mate keklem haihe pusi pu nangkokpo. Athe dak ke langdam-etlo lapu tangte Karbi Anglong Autonomous Council lapu tangte ladak ke Sixth Schedule area mate inglong alongri pusi pu. Lasi hala inglong alongri pulo tangte longle phelang ahemphu ke land belong to Karbi Anglong Autonomous Council pusi puponlo. Ingte haladak abangke PGR, VGR lapu tangte lake Sixth Schedule area mate Karbi Anglong Autonomous Council area. Ladak abangke ilitum karju nangji akenang amatsi avelo, jasemet pet ladak abangke ka-eviction ji aphan ke non jasemet alanglitum jongsi aning hanglo lapu tangte alangtum eviction lo sita. Ilitum kamatha mimi abangke non alanglitum aphan ka-eviction ji kali, alanglitum aphan keparlo pon mate duthu tame pu asonsi ilitum ahin pen abangke jongdun. Athe alanglitum keklemji vek, keklem aning kehang vek lapu tangte pini arni abangke latum klem-etpo lapen pechun-etpo. Lalo ilitum pudunji pu abangke lasi jasemet pet pini labangso kedo nangkok alamthe abang pamu pen ta nelitum ningjelo.